Dwi di Jeff, dwi'n dysgu Cymraeg, dwi dod o Jamaica, dwi bwyd yn cael gabi rwan. Fel un o'n diffoddwyr tân system dyletswydd rhan amser, RDS neu Ar-alwad, byddwch yn derbyn nifer o fuddion yn cynnwys hyfforddiant o radd flaenaf a cyfle i wella'ch hun. Mae hyn yn cynnwys sgiliau gweithredol a sgiliau eraill megis hyfforddiant iaith Gymraeg a cymwysterau a rheoli ac arwain. Cyfle da i ddatblygu'ch gyrfa. Tal. Cyfle i fod yn rhan o gynllun pensiwn y diffoddwyr tân. Gwyliau blynyddol gyda thal. Mynediad i'n campfeydd a chyngor ffitrwydd arbennig. Offer gwarchod personol rhagorol. Mynediad i'n rhwydwaith cefnogi drwy gynlluniau iechyd galwedigaethol ac elusen y diffoddwyr tân. One benefit personally for me is speaking Welsh. Dwi'n dysgu Cymraeg. The Fire and Rescue Service helps me and actually assists me to speak in Welsh, which I love. My wife and kids also helps me at home to speak Welsh. The staff in the fire service help me on a daily basis to speak Welsh, and I would like to continue to doing that and to promote it as well. A dim ond notepad ydy, wedyn gawn ni roed os ti isio nodiadau lawr, gan hetha heddiw, dy bod yn siarad am diwrnodau wythnos, sef days of the week. Yeah. Iawn, a sgwennu, a practice o adran. Ie. Gei di ymarfer adra hefo'r teulu. Ie, mae'r plant yn siarad Cymraeg yndi? I like this language and I would like this language to promote and reach further. This is my personal benefit, which I love. I have had one upsetting situation which did stay with me for a while. Da ni'n mynd i lot o digwyddiadau trist, ond mae'r gwasanaeth efo mor gymaint o cymorth i rhoi iddyn ni. A dwi wedi cael cymorth yna a maen nhw'n briliant. Tydy hyn ddim yn rhywbeth i rwan galon. Mae rhaid chi fod yn gry, ond mae rhaid chi gofio ydych chi'n mynd allan i argyfwng ac yn helpu bobl ac yn helpu'r gymuned. We work as a team and we work together to stop people being alone and to help out with the scenes that we see. Darperir cefnogaeth rhagorol i diffoddwyr tân drwy nifer o gynlluniau i gyfnogi lles cyrfforol a meddyliol. Mae'r rhain yn cynnwys cynlluniau iechyd galwedigaethol, cefnogaeth i gydweithwyr ac ôl drafodaethau'n dilyn ar gyfyngau yn ogystal â chyngor a chefnogaeth drwy'r rhwydwaith Care First. Mae'r Gwasanaethau Tân ac Achub yng Nghymru yn gyflogwyr cyfle cyfartal ac maent yn gwerthfawrogi gweithleoedd amrywiol sydd yn cynrychioli'r cymunedau maent yn ei gwasanaethau. Nid gyrfa gyffredin mo hon, ac fe allai fod yn yrfa ddelfrydol i chi. I've seen people come and change their lifestyle as though it has changed mine, okay? I got fitter, I got better, and everything has just changed for the better. So I think if you put your mind to it, you can do it. So I'll say go for it.